Voy a derretir cada tazón para que sea salsa de chocolate. Solo necesito un molde especial. De esta manera haré capa tras capa de deliciosas salsas. ¡Plop! ¡Bien! Seguro que la hermana mayor ha subido las apuestas. Estos brownies de pastel arcoíris de chocolate se ven tan lindos. Las chispas son un toque mágico. ¡Increíble!